Talsverður eldur kviknaði í þaki Kringlunnar síðari hluta dags. Búið að slökkva eldinn en töluverður reykur og mikið vatn er innan dyra og nú stendur yfir verðmætabjörgun. Tveimur tékknesku ferðamönnum haldið sofandi á gjörgæslu Landspítalans en þeir voru í rútu sem fór út af þjóðveginum Öxnadal í gær. Vísbendingar eru að ekki hafi allir verið í beltum. Kynferðisbrotadeild lögreglunnar hefur ráðist í átak gegn dreifingu barnaníðsefnis. Dæmi eru að níðingar nýti sér streymi sem sýni kynferðisbrot gegn börnum í beinni útsendingu á netinu. Tugir þjóðarleiðtoga eru saman komnir á ráðstefnu í Sviss frið í Úkraínu. Úkraína berst til síðasta manns, sama hver niðurstaðan verður í Sviss, segir hermaður á víglínunni sem fréttaritari RÚV slóst í för með. 80 ára afmæli lýðveldisins var fagnað í einmuna veðurblíðu á Þingvöllum í dag og hátíðahöldin halda áfram á morgun. Víkingar hafa slegið upp búðum og börn læra að grafa eftir fornminni. Gott kvöld. Mikill eldur varð laus í þaki í austurhluta Kringlunnar í Reykjavík rétt eftir klukkan 3:30 í dag. Eldurinn virtist í fyrstu takmarkast við eina burst en honum tókst að brjóta sér leið víðar þakið. Unnið varð að viðgerðum á þaki og voru iðnaðarmenn að bræða þakpappa þegar eldurinn kviknaði. Allt tiltækt slökkvilið höfuðborgarsvæðisins var kallað á vettvang. Ekki hefur verið tilkynnt slys á fólki en töluverður slæðingur af viðskiptavinum var í húsinu sem rýmt var í skyndingu þegar ljóst var hvers kyns var. Skömmu fyrir fréttir tókst að slökkva eldinn og Benedikt Sigurðsson fréttamaður á staðnum. Og hvernig útlitið þarna núna, Benedikt? Já, útlitið, það nú kannski fer eftir því hvernig þú spyrir það, náttúrulega marga búðir í Kringlunni og í sumum þeirra er bara allt í stakasta lagi en það er fjarri því að vera í lagi í sumum þeirra. Nú, eldurinn kom upp eins og þú sagðir hérna rétt eftir klukkan 3:30 og ég veit ekki hvort þið sjáuð almennilega það sem rýkur úr hérna fyrir aftan mig, sést nú reyndar hérna í einn slökkviliðsmann. Þetta er þessi burst sem að þú varst að minnast á sem að eldurinn kom upp í þegar var verið að bræða hérna þakpappa. Og það sem menn óttuðust þarna í byrjun var eiginlega það að eldur myndi læsa sig í þökin sem eru hérna nær okkur, í þessi flötu þök. Og að einhverju leiti gerðist það en sem betur fer slökkvilið réð niðurlögum eldsins bara nú fyrir skömmu. Og núna er þessi verðmætabjörgun í gangi innan dyra. Nú ástandið er kannski einn af verst í versluninni 17 eftir því sem við gátum best séð og ljóst að sumarfötin þar er farin fyrir lítið. En við náðum tali af nokkrum þeirra sem voru hér, sem voru bæði inn í Kringlunni og fyrir utanana þegar eldurinn komu og við skulum heyra hvað þau höfðu að segja. Við erum í framkvæmdum hér á þakinu og það hefur greinilega einhver logi komist undir þegar voru að bræða pappa eða maður álítið svo, ég veit að þeir voru búin að tæma slökkvitækin sín sjálfir verktakarnir að þannig að slökkvilið kom. Fannst þið verið ykkur örvænting í fólkið eða voru bara allir á leið? Það var svolítið svona mismunandi, það voru sumir sem voru bara svona sem voru alveg rosalega í panik, aðrir sem fóru frekar rólega að þessu sem var bara svona, já, þannig að þvist, já. Ég var að afgreiða drykki inn á barnum þar sem að paprika gamla var og var að afgreiða á útibarinn. Og þannig byrja eldvarnabjöllurnar, þannig að það er eitt sem víst er að það virkar vel. Já, og eins og þarna kom fram þá gekk náttúrulega töluvert á þegar eldurinn kom upp og öllum tókst að forða sér í tíma. En við hliðina á mér er slökkvilistjórinn á höfuðborgarsvæðinu. Þetta leit ekkert vel út á tíðanbili? Nei, alls ekki. Við vorum bara hrættum að missa þetta frá okkur því að þarna voru menn að eiga við eld, tölurinn eld víða og svo ekki nóg með það heldur voru menn í sjálfum reiknum. Það var svo hægu andvari og lagðist þannig yfir en að menn sáu lítið sem ekki neitt á tímabili. Við vitum hver eldsupptökin eru væntanlega. Það var verið að bræða þarna pappa. Þetta er ekki fyrsti eldur sem verður af þessum sökum. Nei, þetta er raun og maður svona fer aðeins yfir söguna. Það eru allt og mörg tilvik sem hafa byrjað ef að þar segja er þetta staðfestur orsök, þá var það þannig.
Kannski ein spurning núna, nú tökum við að hreinsa innan dyra. Hvernig eiga búðareigendur að snúa sér, hvað eiga þeir að gera? Það var á tímabili í dag, þá gotum við ekki hleyft neinum inn. Núna bara hvetjum við búðareigendur sem vilja vitja sinna búða að koma, gefa sér fram við okkur hérna vestanverðu á efra planinu og þá fáum við að koma og vitja sinna búða og gera það sem við auðtölja sem nauðsynlegt fyrir þau. Það var einmitt það og ég held bara við látum þessu lokið héðan úr Kringlunni í Reykjavík. Að sinni. Takk fyrir það, Benedikt Sigurðsson í Kringlunni. Tveir ferðamenn köstuðust út úr rútu sem ók út af þjóðveginum Öxnadal í gær en þeir voru í 22 manna hópi tékkneskra ferðamanna. Fimm voru lagðirinn á sjúkrahúsi á Akureyri og flogið var með fimm á gjörgæslu Landspítalans í Reykjavík. Tveir eru í öndunarvél en ekki í lífshættu. Rannsókn og vettvangsvinnu á þjóðveginum lauk á fjórða tímanum í nótt. Hreinsunarstarfið var framhaldið í dag en ljóst að olía rann út í Öxnadalsá. Ekki hafa fengist nánar upplýsingar líðan ferðamannanna en tveimur haldið sofandi á gjörgæslu Landspítalans. Líðan þeirra sögð stöðug. Aðrir farþegar fengu liðsyni frá fjöldahjálparstöð Rauða krossins og fengu svo aðstoð við að útvega sér gistingu. Síðan tekur við að það þarf að taka skýrslur af ökumanni og farþegum í rútunni og að rannsaka ökutæki sjálft. Af vexum merkjum að dæma stöðvaðist rútan töluvert langt frá þeim stað sem hún fór út af veginum. Rútan væntanlega verið á ökuhraða og það tekur alltaf einhver tíma fyrir slíkt ökutæki að stoppa. Þrátt fyrir krefjandi aðstæður gekk vel að koma fólkinu út úr rútunni og undir læknishendi. Kristján segist vita til þess að rútan hafi lent í óhöppum annar staðar og belti séu í henni. En það svona bendi til þess að hafa allan ekki allir verið í beltum af því að það voru allan tveir aðeila sem að köstuðust út úr rútunni. Oftar en ekki er klæðning á íslenskum þjóðvegum bara hefðbundin möl eins og hérna með íblöndunarefnum. En stundum gerist það að íblöndunarefnin skilja sig frá mölinni og það voru vegurinn háll. Blæðingar höfðu einmitt verið á veginum Öxnadal. G. Pétur Matthíasson, forstöðumaður sem skipta deildar vegagerðarinnar, sagði í samtali við fréttastofu í dag að vegagerðin hafi verið búin að gera ráðstafanir vegna þessa. Meðal annars borðið sand á veginn, sett hefðu verið upp skilti lægri hámarkshraða og að hætta væri á lausu grjóti. Tugir þjóðarleiðtoga reynaði að koma sér saman leiðir að friði í Úkraínu á ráðstefnu í Birkenstock í Sviss. Rússum var ekki boðið en Úkraínuforseti segir að tillögur verði bornar undir stjórnvöld í Moskvu þegar þær eru fullmótaðar. Of course, we are aware that there is a long path ahead of us. We are under no illusion that we will reach a conclusive understanding at this summit. Þessi opnunar orð gestgjafans gefa til kynna hversu mikið væntingum stillt í hóf. En það kannski erfitt að semja frið þegar innrásar aðilinn situr ekki við samningaborðið. There is no Russia here. Why? Because if Russia was interested in peace, there would be no war. We must decide together what a just peace means for the world and how it can be achieved in a truly lasting way. Fleiri voru fjarverandi, Xi Jinping forseti Kína þekktist ekki boðið og sendi engan fulltrúa. Markmiðið að sammælast drög að bráðabirða áætlun í átt til friðar. And then, when the action plan is on the table, agreed by all and transparent for the peoples, then it will be communicated to the representatives of Russia. Bjarni Benediktsson forsætisráðherra sækir ráðstefnuna fyrir Íslands hönd en henni lýkur á morgun. Og meira þessu tengt. Úkraínskur hermaður segir að sama hver niðurstaðan verði af friðarráðstefnunni í Sviss, það berjist Úkraína til síðasta manns. Jón Björgvinsson fréttaritari RÚV slóst í för með hersveitum á víglínunni í Úkraínu. Þessir fallegu akrar í úkraínsku fánalítunum verða sennilega ekki skortnir í ár. Nýja víglínan er hér ofnæri. Í staði fyrir kornskurðarvélar eru hér aðeins nýbyggð byrgi, skotgrafir og skriðdrekamúrar. Eftir langa og villandi förum, hólótta vegi leiðir úkraínski herinn okkur inn í skóg þar sem eitt af stórskotaliðum 71. herdeildar hefur komið sér fyrir. Í dag hafa þeir þegar skotið 35 kúlum á hnýtin sem stórskotaliðin sem gengur undir nafninu Batman fær í gegnum talstöð. 37 skot. Gotovi.
Þetta er ekki skotykkin sem Íslendingar kaupa og senda hingað á samt tékkum. Þessi eru minni 105 mm frá Bandaríkjunum og Búlgaríu, segja taldarnir mér. Enda vopni sem þeir hafa hálgerða þjóðminjar, bandarísk M2 fallbyssa úr seinni heimsturöldinni. Trækjarík vinnum eitthvað ekki rastdóma búla þessi nýjum. Mænta með ég sem nabrdæi, nálega með znaðum hvað með þú stóðum og hvað með þú tjóðum. Ну, зараз ми наоборот піднесені настрій. Ми працюємо, ми маємо чаще працюємо. Вже там вони трошки не так себе чувствують добре. Скоріше закінчилося і звідси погнати. А погнати їх аж до Кремля. Україна була, буде, є і буде. Це саме найголовніше. Що б вони там не рішили, ми будемо тут стояти до останнього. Діде, постріл! Eftir að næg skotværi Bárus loksingað á výlínuna hefur úkraínsku stórskotaliðanum loksins tekist að stöðva framsókn rússana að mistuhosti í augnablikinu og þeir segja að mórallin sé núna mun betri en hann var fyrir tveimur þremur vikum. En það er eins gott að gerist og þeir að koma sér í skjól hið fyrsta því það er mjög líklegt að rússarnir svari innan tíðar í nákvæmlega sömu mynd. Og við flytjum okkur ekki aðeins í annan skó, heldur einnig 80 ár fram í tíman í hertækni. Leið og nóttin skellur ádraga Nói og Vörður, úkraínska njósnadróna úr fylgsum sínum. Á hverri nóttu senda þeir storkinn eða leleika 700 metra á loft upp og alltaf 20 kilometra inn fyrir víglínu óvinarins. Так, зараз війна змінилася до невпізнаваємості. Вже це технології війни. Коли ми сидимо за екранами, передаємо координати або виявляємо щось. Технології вирішують багато чого. Дві людини можуть заміняти взвод та розвідники. FPV-шка за 60 доларів, знищити танк або броню якусь хорошу, яка стоїть 20 мільйонів доларів. О, фльотлега біртіст енміт, ет слікур. Так виглядає тепловий слід від танка. Куди вони ховаються і даємо координати вже. І вже так він думав, поїхав. Сховалися, а на рано прилітає туди. Думають, що ми не бачимо, куди вони їздять. Þessi hættulegi tölvuleikur virðist sem sagt enn eiga sér tölverða framtíð hér í Úkraínu. Þúsundir barnaníðinga allan heim sem ætluðu að hlaða niður barnaníðsefni hafa í staðinn fengið myndband frá kynferðisbrotadeild íslensku lögreglunar þar sem þeim tilkynnt að verið sé að safna upplýsingum þá. Nýðingarnir reyna sífellt að finna nýjar leiðir til að nálgast myndefni. Það eru 47.323 einstakar IP-tölu sem hafa hlaðið niður þessum myndböndum í 158 löndum. Og við erum 865 íslenskar IP-tölu sem hafa hlaðið þessum myndböndum niður. En hérna eru við með tvær skrár sem heita frekar viðbjóðsluhöfnöfnum. En eru þess eðlis þar að segja nöfnin að sá sem sérðar heldur að þarna séum barnaníðs efna ræða. Þegar þeim er svo hlaðið niður og þau opnuð, blasir annað við. Hjá lögreglunni starfa deild sem annast að rannsókn kynferðisbrota, svo sem eins og dreifingu, deilingu og vörslu á barnaníðsefni. Þú hefur sótt þessa skrá, en henni var deilt af tölvu í eigu lögreglu. Þarna erum við að sýna okkur í netheimum til þess að láta þessa brota með vita að við erum komin hérna á svæði sem þið hafi talið ykkur að vera örugg á, þar að segja þessi jafningi net. En við erum hérna og við getum fylgst með ykkur og við getum safnað upplýsingum um ykkur og náði ykkur. Og svo, náttúrulega viljum við líka að þeir leita sér aðstoðar. Það er búa til mörg þúsund einstakar skrár af sama myndbandinu raunni og láti bara alltaf heita sérst nýju heiti og það er veist, til þess að ná til sem flestra og trubla deilingarnar. Nýðingarnir reyni að finna nýjar leiðir til þess að komast hjá því að skilja eftir sig slóð. Sérstaklega sækja efni, það er það sem er svona bara í gegnum streymi, bara í beinni útsendingu, live streaming child abuse kallast það. Og þá eru menn hreinlega að panta sér sýningar í gegnum streymi og þá er það bara, eins og segi, í beinni útsendingu. En þá hefur lögreglan aðrar leiðir til að finna þá. Það kemur mér alltaf jafn mikið óvart hvaða eru margir sem sækjast í svona efni. Katrín prinsessa af Wales sást í fyrsta sinn opinberlega í dag á vegum bresku konungsfjölskyldunar síðan á jóladag. Prinsessan tók þátt í hátíðahöldum í tilefni af opinberu afmæli Karls Bretakonungs. Katrín tilkynnti í mars að hún undirgengist meðferð við krabbameini. Í yfirlýsingu í gær sagði meðferðina ganga vel en hún ætti bæði góða og slæma daga.
Katrín sat í vagni ásamt börnunum sínum þremur í árlegri afmælisskrúðgöngu til heiðurs þjóðhöfðingja. Hún veifaði svo til almennings af svölum Buckinghamhallar ásamt öðrum úr konungsfjölskyldinni. Þessa mundir 80 ára lýðveldis afmæli fagnað á Þingvöllum. Veðrið lék við gesti í dag, þjóðhátíðarandi sveif við vötnum og börn lærðu réttu handtökin við fornleifarannsóknir. Íslenska lýðveldið var stofnað á Þingvöllum 17. júní 1944 við hátíðlega athöfn. 1994 var haldið upp á 50 ára afmæli lýðveldisins, þá lagði gríðarlegsfjöldi leið sína á Þingvöll, en miklar umferðartafir settu svip á hátíðahöldin. Samfélagið hefur nú töluvert breyst, þannig að ég nú ekki alveg vissum að það verði svona áhlaup eins og var gert hérna 94 á Þingvelli þegar voru líklega heila engir viðburður í gangi í júnímánuði. Skipulagning hefur gengið vel, en áskoranir eru aðrar en á fyrri lýðveldishátíðum þar sem þúsundir erlendra ferðamanna heimsækja Þingvelli dag hvern. Þannig að það hefur verið svolítið svona áskorun í að skipuleggja þennan viðburð og láta hann svona renna saman við umferð ferðamannana. En þeir njóta þess líka, þeir borða hér fríar lýðveldisköku sem við erum að gefa gestum og gangandi. Þunginn í dagskránni að Þingvöllum er núna helgina. Hátíðahöldin á hámarki með tónleikum annað kvöld þar sem fjöldi þjóðþekktra tónlistarmanna stíga á stokk. Veðrið lék við gesti í dag, sett voru upp víkingatjöld á gömlum búðum, hægt var að gæða sér á götubita við gamla Valhallareitin og njóta veðurblíðunar á meðan börnin frættust hvernig best sé að bera sig að við fornleifa uppgröft. Ég er búin að finna hér bein og gaffal og skjaldamerki. Og hvernig leita maður? Hvernig nær maður svona góðum árangri í fornleifa greftri? Já, það auðvelt. Maður bara svona strýkur létt yfir moldina og ef maður ekki að finna neitt með því, maður að byrja smá að moka og vonast til að finna eitthvað. En hvað eruð búnar að finna? Ég veit ekki. Hvað haldið þetta sé? Klippur. Skál. Þá þarf maður að sita sem maður fann. Á bakkan eða í pokan, bara þegar maður búinn, þá fer maður bara til manninn sem í appelsínugulu vestinu. Hann lætur við fá bara svona viðurkenningas, hérna spjald og... Nú stendur yfir loka sýning á söngleiknum Nýju líf í Borgarleikhúsinu, sýningur sem byggir á ævi og lögum Bubba Mortens. Og sýningin hefur öðlast aðeins fleiri en Nýju líf því loka sýningin númer 250 í röðinni. Og í Borgarleikhúsinu er Ólöf Ragnarsdóttir fréttamóður ásamt fleiri góðum gestum. Einmitt og kannski svona sem merki velgengni sýningunar. Einn leikarinn hefur einn þriðja ævi sinnar leikið í Nýju líf. Þar hann Hlynur Atli eða Litli Bubbi sem byrjaði 8 ára og núna 12 ára. En mér langar að spyrja, Ólafur, 250 sýningar, svo síðast í gangi núna. Þegar þú vaknaðir í morgun, hvernig leiðir? Varstu leiður eða feginn? Það er svolítið eins og sko, að vera að fara í jarðaför. Þú veist, þar sem einhver fór á réttum tíma, lifði góðu lífi, allt í góðu lagi, allt frábært, en samt pönnukakan pínlítið þurr í hálsinum. Ég segi bara, maður, það eru tilfinningar, það er ljúfsárt, það er búið að vera dásamlegt ferðalag, rúm fjögur ár, og bara, þú veist, þetta eru það stóra tilfinningar og orðin ná ekki alveg utanum þær. Við vitum dæmi þess að fólk er að koma 5, jafnvel 6 sinnum á sýninguna og jafnvel oftar. Hvað er það sem að dregur fólk svona að þessari sýningu? Ég geti sagt það 100%, en það er galdur í henni sem að er stór og er... Hann er stærri en bara þetta sé leiksýning, hann er jafnvel stærri en Bubbi sjálfur þó að það sé nú fyrirferði í honum, sko. Og sá galdur er bara, ég held að fólk spegli sig í sögunni. Við erum öll að reyna að gera okkar besta og það er rís og það eru hæðir og það eru lægðir og ég held að fólk tengi bara við þessa baráttu, lífsbaráttu Bubba í gegnum sinn feril og svo er það auðvitað nostalgían og þessi frábæra músík og svo eiga bara allir góðan dag í leikhópnum og frábær hljómsveit og stuð og stemming. Bubbi Mortens, stjarna sýningarinnar, eitthvað að lokum? Gleðilega pásu. Einmitt það, síðasti séns að sjá Nýju líf eða hvað? Spurning hvort orð Bubba rætist, en við ætlum að leifa ykkur að kíkja aðeins inn og njóta. Það er ekki hvað aftur í sinni. Ég meina, þú ert að fá alla aðeins. Ég veit það.
bað ég að vera einhver tugstjarna Íslands. Ég bað aldrei það. Þau gáði þeim að rock, gúan og stjarni. Já, og leður kvart kvinta. Ég bað bara aldrei það. Og þá að veðri. Norðvestan 3-8 metrar á morgun, skýjaði mestu norðanvert landið, sumst að dálítil væta þar og hiti 7-12 stig. Bjartviðri á suður og suðausturlandi með hitað 20 stigum. Kristín Hermannsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu daga að loknum íþróttafréttum sem Þorkell Gunnar Sigurbjörnsson sér í kvöld. Já, við ætlum að bara bíða eftir íþróttafréttunum sem eru á dagskrá hérna rétt á eftir en áður en við kveðjum ætlum við að fara yfir það sem helst í þessum fréttatíma. Mikill eldur kviknaði í þaki Kringlunnar síðar hluta dags. Búið er að slökkva eldinn en tíma óttaðist slökkviliðið að missa stjórn á honum. Verðmætabjörgun stendur yfir innandyra. Tveimur tékkneskum ferðamönnum er haldið sofandi á gjörgæslu Landspítalans en þeir voru í rútu sem fór út af þjóðveginum Öxnadal í gær. Vísbendingar eru að ekki hafi allir verið í beltum. Tugir þjóðarleiðtoga eru saman komnir á ráðstefnu í Sviss frið í Úkraínu. Úkraína berst til síðasta manns, sama hver niðurstaðan verður í Sviss, segir hermaður á víglínunni sem fréttaritari RÚV slóst í förmið. Kynferðisbrotadeild lögreglunnar hefur ráðist í átak gegn dreifingu barnaníðsefnis. Dæmi eru að níðingar nýti sér streymi sem sýni kynferðisbrot gegn börnum í beinni útsendingu á netinu. Það var þetta upptalið hjá okkur í kvöld. Við verðum hér aftur á sama tíma annað kvöld klukkan 9. En við kveðjum ykkur þetta laugardagskvöldið með myndum frá Reykjanesi af gostjörninni fyrir framan gíin þar sem enn gís úr. Það var Ragnar Vísas sem tók þessar myndir á dögunum. Takk fyrir samfylgdina í kvöld, verið sæl. Á morgun Klukkan 1 Holland Klukkan 4 Slóvenía Danmörk og klukkan 7 Serbía England EM í fótbolta á RÚV